Salut les gars, aujourd'hui on va faire une nouvelle vidéo sur Fireware Mania. Du coup on va direct lancer une nouvelle partie. Je vais vous faire en fait la nouvelle bombe qui est appelée, je sais pas, faut que je regarde parce que j'ai pas encore vu la nouvelle bombe. Du coup, voilà, j'ai pas vu. Je vais tout de suite aller dans l'inventaire. La nouvelle bombe, c'est pas là. La nouvelle. Voilà, ça c'est nouveau, non? Ça c'est nouveau, hein. J'en suis presque sûr que c'est nouveau. Wouah, wouah, ah, ok. Alors, on va faire péter la maison de Michel. Qui est avec moi? Pour faire péter la maison de Michel. Qui est avec moi? Mais moi, j'arrive pas franchement. C'est ça, c'est Brelundi. Mais attends, regarde. C'est sur ordi? Ok, du coup, qui est avec moi pour faire péter la maison de Michel? Ethan, t'es avec moi pour faire péter la maison de Michel? Ouais, allez, on y va. On va l'exploser au total, t'as tout compris, wesh. On y va. Et elle est là, la maison de Michel. Oh, elle est là. Alors, comment faire péter la maison de Michel avec un boum boum? Donc, c'est ceci. C'est ceci là, boum boum. Alors, ah oui, j'ai oublié de connecter le casque, désolé. Je vais tout de suite allumer ça. Si vous entendez du bruit au fond, désolé. Du coup, voilà. On va en mettre plein. Ethan. Du coup, on va faire péter la maison de Michel. Allez. C'est des boum boum, c'est son nom. Et en fait, ça fait tellement péter que tu vas comprendre en fait. Attends. Carrément, pour bien que ça pète, on va mettre un petit truc comme ça là. Voilà. Ah non. Voilà. Ça va péter mon gars. Je me barre. Regardez la maison de Michel. Regardez. Wow. Et je vous l'avais dit que ça allait être violent. Regardez, la maison là, elle est pétée. La maison de Michel, elle est pétée. Il y a eu des pétards qui ont volé et qui ont détruit la maison de Jocelyne. Voilà. Ah non, Micheline. Voilà, Micheline. Ouais, et ça, là, c'est la maison de Michel. Elle ressemble plus à rien. La pauvre Micheline. Et aussi, comment faire bugger le jeu, planter le jeu, grâce à un truc, un magasin de feux d'artifice. Donc, je vous explique, si vous faites péter une bombe dedans, vous êtes mort. Voilà. Juste ça. Pour vous dire à quel point c'est chaud.
Il est là, le magasin. On va y aller, hein. Allez, il est là. Alors, mon gars, ça là, toutes ces bombes là, toutes ces bombes que tu vois, mec, ça va péter, frère. Toutes les bombes que tu vois, ça va péter. Donc, et comment faire ça? Mec, faut se barrer directement. Je me barre. Mais mec... Wouah, wouah, wouah. Mec, le jeu, ça peut... Voilà, ça bug beaucoup moins. Ça bug encore parce qu'on peut pas... Alors... Ouvrez. Ok, ben je suis... Désolé, le truc, mais je suis obligé. Hein. J'en mets un, vous allez voir ce que ça fait. Hein. Ça va péter. Voilà. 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 Ça pète de... Voilà. Voilà. Ça fait un. On peut passer. Ça mieux. Alors, Jocelyne. Ouvre. Ouvre. Ok. T'ouvres pas. T'ouvres pas. Bon, va. Tu vas ouvrir, sinon je fais péter ta maison. Tu me laisses pas le choix. Hein. Tu me laisses pas le choix. Tu me laisses pas le choix, frère. Regarde, regarde, ta maison, ce sera une tête de mort. En vrai, ça fait beau. Bye bye. Moi, je suis attiré sur la montagne. Ah, c'est énervant le bruit. Du coup, voilà. Voilà ce qui se passe. Il y a une maison qui ne veut pas ouvrir leur porte. Voilà. Voilà ce qui se passe.
Ils ont quoi dans cette... Waouh! Waouh! C'est un magasin qui va péter les feux d'artifice. Drôle, hein? Ouais, ça. Voilà, j'en ai rien à faire. Et peut-être la bombe, celle qui fait le plus de bruit et qui fait le plus de feux d'artifice. Voilà. Alors. Allez, voilà, ça va bien péter. Ah. Dans combien de minutes, désolé. Okay. Donc on s'arrête là pour cette vidéo. Du coup on va faire une nouvelle ouais, pour ce jeu, pour cette vidéo quoi. Du coup voilà, c'était fun. Du coup voilà. C'était EV. Du coup et bye.